Mi dobbiamo, mi io... Oh no, mi io... Mi sto utilizzando mi ho fatto un po' Che me mi fa? Che me mi fa? No, che me mi fa? Che me 할à, è così? Che me li ho falei Ha, devi chiedere No, no, chiedi Che mi he? Ha, ha, ha. Ma se mi èτε schia ? Tagliala No, non è bello Mi sto fallando Mi sto pillando Mi sto tranquillando Mi sto f準ando Mi sto sadendo Andando Mi devi respirare, mi devi respirare. è uscito un po' la respirazione sempre bisogna staccare la testa sarà un dolore no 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 il cervello è piccolo ho capito il perchè si sta nodata oddio guardiamo canna o cazzo